Hi guys, jotono no phung kaham hano hai lam sokfiro ITS Explore Tiprosa channel nai tong na viewers rono tabuk fai sok pajak ang dolai hangkor ne bisingo khobjak hokotisa amchaini dau tomni berma factory bo tini hingangke norno hano hai phunuk jau na yang berma bahike snam puila ni sing pura pai thak jora norok o video bai choya kari nai tong hangke norok berma snamai manai tai snamai bo phalai manai nok snamai bo sai manai bermas namnani hingangka puila nangnai motka available khayai norok nugui mangkhana bo bahike available khe maton kha motka bermas namai bania khainani hini wan sugui tongnai rok norok puila skang hingangke motka khali no se kalek ma khaigranai o motka khali rok hingangke telamura rok manthogo thaisani 300 taka guys iko ani ganani motka hingangke thoksili franjak miarong ni siming no jaga horwa thoksili frani tonkha tini hingangke akran dasine o jaga bermangna ni bagai tomung nani channel ketal hingke ba norok subscribe khai tonai de tebo norok ni bagai bermas namani update video rok ang tubui phainai tai nongno phunungnai guys norok nugui mangkhana obongkha bermas namnani sikang ngangke akran haino tongo obono miao sui poriskar khayai tei sokore kisa phoro phoro ke toni dikha tabogo jaga tini hingangke motka bisingo dasine bo iko norok nugui mangkhana pura phoro phoro ngai thangka tabok keran haino asubu krania asubu kisia kisa kisi hai kisa keran hake mato nobno tei sokoroi horsa tini hingangke motkau dasinai tabuk iko jaga rok hingangke sugui no paikha obo ang phaya sani sikang sugmani iko pura tight iko ro tight o saka kholomani nongno tini jodin jorama hanggang phunungnai thanai video ro phunujak le nongno ang iko yang bo sugbaikha iko obo hingangke obo sugjak iko obo hingangke sugjaya ko obo tubi ton phaiya obo hingangke thoksari jak thokphului obo satungo phranjak ta guys ani back side no nugui mangana akran obo no bermas namo obo ongkha mia chomui suui tiyo sokoroi tonikha morka hingke mia ni sibing no thogrok sili phurani tonijak hingke o morka no ini obo danai goboni logi thokbu danai chama thok skang ni video rok bono saka ang chama thokbo kesar kesaro dana nango tabuk teruk teruk borok dana ni bagi cenglai tongo faidi hingke naine legena norong ngangke wan sugui tongkhana bermas namtani rok kuno chemical rok runa bithi beram rok runa hinai bithi beram rok kuno phano nangya o jaga motkao jesek thok kabang silnai asuk no berma bo kormolulung nai tai chanani bo testing nai iko tabok motkao thok sili tongo nang salbujaka khawa bermas namtani joining phaimani saltam sikang rogo nang o jaga phaijak daimne hingangkai nini future rogo nini bobishot rogo nung o berma bania rok khainan hini wan sugjak rok da khaina hinai nung jodi no future ro o darani ro berma snamtani logiruoi nung srungi man khangke darano busuk jorte nang hambai rinai thaisale sugi paikha haino hai tabuk ngangke motka khali tubui haino hai taisingo sungman jagao o jaga tubui asugri paikha tabuk oro haino hai tabuk akran dawi sungnai chini Tripura hasteni Tripura sorong ni bagai bermas namung tubui paikha tini ani channel ni bukhaktui norok puilan se pai thak jora choya karai norok dian se naidi norok bermas namai manai bermani ketalbani rok norok khulugui manai bermas namtani mung sapano nangya just thok simi nango liter o thok se bermas namani main mosla ngangke guys norong nugui mangkhana burung burung khai pura rangsa gola haike berajak omong ga skangni loto sukmani
Tahu mau mecurungnya kobo, obo teruk mecurung nai, tapi tini busugui tonggo. Obo 3.5 mas 4 mas obo hai kajak rok, tahu mau mecurungnya kobo, tapi mecurung nani kunuta 2 mas nang mai, kunuta 2.5 mas nang mai, abon iya gulo ngangke obo, sai man sinai. Iko bo jaga toni jak no nunggu ni makana, huai bagan kesaro, pura sakolom jaga matono, obo hai morkarong no. Bermani morkano ngangke je kuno semuanya sakolom jaga ton ngangke, dati berma bo cawo, tapi berma bo motom lulu nggo. Gabon bagan kisa sakolom nai matono. Guys norong nugui mangkana motka fili asuk rujak obong kha jotono mecur mal tabuk je kuno somoyo chana kachai mangkha phali mangkha oborok 6 mas ni uporo kabai kha jotono. Guys ingangke tini ni video umsuk jorono toni sibano nge norok kise mise nai norok bujini mangkana beram snama rok bahike snamia nono kise mise saiburika ang process bobo hai pulen sin paithak jora. Next video nang hangke norok comment section no comment ke sadi ang norok ni bagoi haino hai next video next update tu wi phenai ober mas namani